Hello, nan dam cio hna maw? HBA online thawngṭha chimnak in nan kut kan hun tlaih hna. Hmasabik ah hi bantukin tuzan caan ah caanṭha a kan petu Pathian Bawipa ka thangṭhat. Cun nihin ah kan vawleipi ah ṭihphannak lungretheihnak tampi kan ton lio ah hi bantukin online in thawngṭha bia in thazaang i peknak ngei kho dingin timhtuahnak a kan ngeihpiaktu HBA zungṭhu GS le a rianṭuan hawi dihlak siseh, a hleiin ṭuanvo pekmi Pastor Vang Tling Thang cungah lunglawmhnak hun langhter ka duh. Kan zapi tein kan i hrawm dingmi Baibal ca ka hun rel lai. Hebru cakuat dal 12 caang 12 caang 13nak kha a si lai. Cucaah a thlepmi nan ban kha hler hna u law a dermi nan kut kha fehter hna u. Cun a ping a pang ah nan ke hlang sual lo tein um u. Cuti nan tuah ahcun a beimi nan ke kha a rawk lan lai lo i hmasa i ṭhawnnak a rak ngeihmi kha a ngei ṭhan kho lai. Hite hi tuzan caan ah kan dihlak thazaang lakṭi dingin ka hun thimmi a si. Biahmaiṭhi bantukin vun chim ta ka duhmi cu BC 700 lio hrawngah Assyria cozah ṭhawng nih hin Judah pennak hi hrawh le doh a timh lio caan a si. Asinain hi lio caan ah profet ngan profet Isaiah nih a chimmi pakhat hun ruah ṭhan ka duh. Atu lio caan i Judah pennak hrawh aa timmi Assyria cozah ṭhawngnak in ṭih a nung deuh ngaingaimi a um a ti. Cucu Judah mi hna Pathian an i bochan lo ning, cun an sual ning, nawl an ngaih lo ning hi atu lio i an ral Assyria cozah nak nakin hihi an nunzia hi ṭih a nung deuhmi a si tiah a ti. Cucu kannih vialte zong nihin vawlei ah kan dihlak nih kan ton ciomi zawtnak ruangah hi lungput hi nunzia ngei loin le Pathian kan i pehtlaihnak ah daithlang lo tein kan um ve nak ding ah hin hun langhter ka duh. Kan Lai phungthluk ah mipaam kan um, paam chin kan um ti a si. Nihin kan tonmi COVID-19 zawtnak pul zawtnak ruang he pehtlai in a hlei in a tuar ingmi hna cu ramdang ah a ummi kan hawikom dawt, kan nu kan pa, kan unau hna hi an si ti cu al awk ṭha loin a um. Zeicahtiah kannih nih kan ṭihmi cu nihin tuzan tiang ah hin zawtnak kan sin a phan sual lai ti hi kan ṭih tuk i kan i ralring, kan lungre a thei, therphang in kan um. Cucu a herh ngaimi a si. Sihmanhsehlaw vun langhter deuh ka duhmi cu tuzan caan ah hin ramdang ummi hna kan hawikom dawt vialte hna cu pakhatnak ah atu zawtnak an ṭih. Pahnihnak ah kan dihlak te kan theih bantukin hi zawtnak hi nanmah hmun dang in a rami minung ruangah a si ti phun in zohchihnak, ralnak lungput in an ngeih tikah a tlangpi in an minung hawi hna an ṭih hna. Minung hawi hna ṭihnak tangah an um ti cu al awk ṭha lo in a um. Cu lawng hmanh si loin atu bantuk pul zawtnak in an mit an hmaika te ah an pawng te ah a thi cuahmahmi hna an hmuh tik hna ah kan lungre a thei, kan thin a phang, kan ngaih a chia kan ti ko bu ah ramdang ummi fanau hna hawikom dawt hna cu a hlei in an tuar ko ti hi al awk ṭha loin zingzan te thawngpang kan i theihnak a si. Cu caan hin ni a si ahcun zeidah kan tuah kun lai? Zeihmanh kan tuah kho lo. Sihmanhsehlaw kan tuah khawhmi thil pakhat a um. Cucu Khrihfami kan si bantukin kan i bawmh khawh bikmi, thazaang kan i bek khawh bikmi cu thlacamnak hi a si caah nihin ah hin a bu in um ti hlah hmanh i si law chungkhar in pumpak in fak deuh in a hlei in thla kan cam caan a si ko ti hi vun langhter ka duhmi a si. Baibal ca kan hun relmi chungah caang 12 kan zoh a si ahcun a thlepmi nan ban kha hler ṭhan dingah le A dermi kan khuk tha hna hun ṭhawnter ṭhannak ding kha kan hmuh. Hihi Hebru caṭialtu nih siseh, cun hrilhfiah a hun kan ṭialpiaktu Dr. Siang Zi nih a hun langhter ning in siseh, tlik zuamnak i a tlimi, lentecelhnak i aa zuammi hna pawl sining tein a hmanthlak kan hun hmuh khawhmi a si. Tlik zuamnak ah a tlimi cheukhat hna hi an tha a bat tuk tikah cu zuamnak chungin i ngol dingah an lung ah a hung chuak i cuticun an thazaang a dernak nih khan zuamnak chungah i tel kho lo ding tiangin an thinlung an ruahnak a hun hrawh lio caan ah hihi thazaang peknak bantukin hun chim hun langhter a si caah nihin ni ah kan dihlak te kannih zong hi kan thinlung in kan tha a ba, kan re a thei, kan ruahnak in kan lung a dongh lio caan a si. Hi lio caan ah a thlepmi kan ban kan hler ṭhan khawhnak ding caah a thlepmi, a thazaang a dermi kan thinlung kan hler ṭhan khawhnak ding caah Salm 125 kan rel a si ahcun Bawipa aa bochanmi hna cu zeihmanh nih a hninh kho hna lo ti kha kan hun hmuh khawh. Cucaah Bawipa i bochan ko hna u sih. Salm 23 kan zoh ṭhan a si ahcun kan tuukhal ṭha Bawipa Jesuh a si. A thuk bikmi muihnak horkuang chung kan kal lio caan zongah Bawipa nih a ka umpi ti kan hngalh ahcun cucu kan ṭhawnnak a si. Nihin ni i kan tonmi thil hi chimpit vansang kan um lio caan a si. Khua a dei i niceu dawh kan hmuh kan ti nain kan thinlung hi a ceu kho lo. Kan thinlung kan ruahnak hi muihnak nih a zelh lio caan a si i hi lio caan ah tuukhal ṭha Bawipa a um ti kan hngalh ahcun cucu kan thinlung kan ruahnak a dermi a thlepmi kan hun hler ṭhan khawhnak ding caah bawmtu a si lai tiah hun langhter ka duh. Salm 91 kan zoh ṭhan a si ahcun himnak hmuh duh ah cungnung bik kha a fuhmi le cungnung bik huhphenhnak tangah aa dormi hna cu ti kha a si. Nihin vawlei mi hna voi tampi zumtu kan si, Khrihfa kan si kan ti ko bu ah hin himnak hmuhnak ding ah hin bochanmi kan i palh sual le fuhpanhmi kan i palh sual lo ding hi hi Salm caṭialtu pa nih hin a hun kan theihter ṭhanmi a si caah kan dihlak nih hi zawtnak in him kan duh, luat kan duh, dam kan duh, a zawmi vialte kan hawikom dawt vialte hna zong dam hna seh ti kan duh lio caan ah him Bawipa huhphenhnak tangah Bawipa nawl ngai tein Bawipa tang i a dormi hun si ko hna si ti kha hun langhter ka duhmi a si. Cu lawng a si lo, Isaiah 40 le dal thum caang khat caang hnih caang thum kan rel a si ahcun Pathian nih Israel mi hna kha hitihin a ti hna, Maw Israel, na thinphang hlah. Na min tein kan auh, keimah cu na Pathian ka si, tiah a ti. Nangmah cu na min in kan auh, keimah ta na si. Tithuk na tan tikah na sinah ka um, harnak na inmi nih an tei lai lo. Zeicahtiah keimah cu Bawipa na Pathian ka si. Nangmah an khamhtu Israel Pathian thiang cu ka si, tiah a ti. Nihin ni ah hin dawtmi zumtu fanu fapa hna, hi bantuk in kan thinlung kan ruahnak khuaci a muih lio le lungdong vansang ngaihchia lileng in kan um lio caan ah hin a kan dawtu Pathian Bawipa nih cun maw ka fanu ka fapa khah na lung maw dong lai cih Thazaang thar hlah, na min tein kan auh ko hih, na sin te ah ka um. Na tuar inmi kan tuar inpi. Cucaah lungdong in um lai cih, na min tein kan auh hi. Zeicahtiah keimah cu na Pathian ka si. Nangmah an khamh khotu ding na Pathian ka si, tiah a kan tinak aw te hi zumtu nu le pa hawikom dawt vialte nih kan thazaang ah hun siseh law a dermi kan thinlung kan ruahnak a bami kan sining kan lungput vialte khuaruah a harmi chimpit vansang a ummi kan nunnak dihlak hi Bawipa bochan buin tukhal ṭha kan ngei tiah kan hna ngam seh law kan himnak lungpi Jesuh a si tiah Bawipa Jesuh thladem tangah i dor u si law cu kan Pathian nih cun nifate hi kan min tein a kan auh i nifate kan sinah a kan umpi ko a kan khamh khotu Pathian a si ti kha hun philh lo tein kan nunnak ah thazaang thar lak dingah hun langhter ka duh. Caang 13nak kan rel a si ahcun hihi ralrin peknak bantuk zong a si. Cun a ping a pang ah nan ke hlang sual lo tein um u ti kha a si. Thongh aa zuammi hna nih an i thongh tikah a ping i an thongh i an khen lo si ahcun a sung ti cu a fiang. Cun hlei kan kal lio ah hlei a si lomi a ping kan lamh tik ahcun kan tla tawn. Cu bantukin nihin ah hi bantuk ṭihnungmi thinphan thlalaunak i kan um lio ah hin kan lungthin, kan ruahnak, kan zumhnak hi a ping a pang in khua a zoh i khua a hmu i khua a ruat i kar a hlangmi kan si sual lo ding hi van langhter ṭhan ka duhmi a si. 2015 kokek rawhralhnak kan ton lio tlawmpal in van langhter ka duh. Harnak kan ton lio, kan tha a baat, kan re a theih ning, kan ngaih a chiat ning kan i khat. Chimpit vansang in kan um. Kannih hna cu khua in zan khuadei, chun nitlak hlingbuar lambuar lakin chosang kai pah in duhsah tein Bawipa nangmah nih na kan umpi ko, nangmah nawl bang si ko seh. Mi zei hi dah kan caah kut na kan samhpiak lai tiin thla kan cam i cuticun kan kal cuahmah lio ah khuathar mino hna retheih thabat vialte kha tuzan caan ah ka mitthlam ah a cuang khun. Rungtlang kan phan, dawtu vialte hna ngaihchiatpinak, tuarpinak mit le hmai kan hun hmuh tikah zeitluk in dah kan tha a dam. Hmunhma timhtuahmi Carson chat ah kan hun phak tikah khuathar nulepa vialte, zumtu Khrihfabu vialte, a hlei in tha a ba i re a theimi khuathar mino vialte nan kan dawtnak tuzan caan ah a thar in ka hun hngalh ṭhan. Kan i lawm hringhran ko. Cu vial tiang ah cun kan i khat nain re a theimi tha a bami hna cimh le rawh a tongmi hna khuathar biakinnpi kan phak tikah kan hna a ngam ning kan lung a daih ning cun Pathian nih mi vialte nan kut hmangin thaithawh zanriah nan hun kan cawm tikah kan paw a khim i kan vun i lawmh ning cu tiang ah cun zeipipa vun ruah awk khi a um lo bantukin a um nain a hnu bik ah Pathian nih kanmah zumtu Laimi lawng si loin kan theih he kan hngalh he kan hngalh lo he Khrihfa he Khrihfa lo he Pathian nih a kut a hun samh ciammam tikah bawmhnak kan sinah a hung phan. Cu bawmhnak tawlrel tikah cun zumtu kan sinak lungput nunzia cu a ping a pang ah kar a hung hlang. Ka biahmaiṭhi ah ka chim bantukin mipam kan um, pam chin kan um ka hun ti bantuk khan cu bantuk bawmhnak co ding dirhmun kan phak tikah a rawk kan um i rawk chin kan um tiah kan ti len zong ah hin kan i khat ko nihin ni ahcun timi au thawng nih a hun tei tikah hin keimah pumpak cun ka ngaih a rak chia ngai ko. Cun cu vialte bawmhnak hun tawlrelnak zong kha kan zoh ṭhan tikah a dawt dawt in a tarte cun ngaihchiatnak kan i hrawm, thilrit kan i hrawm kan ti nain bawmhnak a phak tikah tawlreltu hna sinin a dawt dawt in Khrihfa kan sinak muisam a hung tlau cuahmah i cun a co tingtu hna zong nih i zawnruahnak um loin aa tluk tein kan co awk a si ko timi lungput le ziaza nih khan Khrihfa kan sinak ziaza kha a ping a pang ah kar kan hlanpinak kha tampi kan hun hmuh. Cucu tuzan caan ah kannih vialte zong nih hin hun ruat ṭhan hna usih law a ping a pang i kar hlang sual lo tein boxing thongh aa zuammi hna nih a ping i a thongh tik i a sungh bantukin le hlei i a kalmi hna nih hlei ping kan lamh ahcun tlaknak a si bantukin tutan ah hin hi bantukin kan ruah lomi kan zaangmang hmanh i kan manh lomi pul zawtnak COVID-19 zawtnak a tlun ruang i kan sinah a hung cang te dingmi zong kha ralrin tein kan umnak dingah hihi a kan chimtu a si rua tiah ka ruat. Atu zongah nizan tihnia kan hmuhtonmi cu kan cozah nih pe facang ngapih tiin minung pangan a cunglei an ti maw a fiangfai ka thei lo nain bawmhnak a hung phan. I cu zong cu kan i lawm tuk. Pathian khuakhannak a si ko. Kan cozah hna thinlung chungah Pathian nih rian a ṭuannak a si. Kan i lawm tuk hringhran. Asinain phawtzamhnak ah khan ṭuanvo ngeitu hna nih ralrin te le a si khawh chung in kanmah mizapi lei zong nih kei hi a co ding ka si maw, kei nakin anih nih hin co sehlaw a ṭha deuh lo maw timi lungput he kan nun kan i hrawm ding cu ka duh ngaingai. Hi lio caan ah Filipi cakuat dal hnih cang nga i kan lungput cu Khrih nih a ngeihmi lungput kha siseh timi te hi von langhter ka duh ko. Caan tampi ahcun hmuhconak ah hin keimah nakin mihar deuh an um ko ti ka hngalh zongah keimah rumro i vun hmuh le vun co tin kha ka duh rih a si ahcun cu lungthin zong cu vun ruat ṭhan hna usih ti kha hun chim ka duh. Cun cu bantuk phawtzamhnak a um tik zongah mah chung mah sang mah hoih in rian kan ṭuan lo ding te kha tuzan caan ah vun langhter ṭhan ka duhmi a si. Zeicah tiah kan tuahmi thil vialte hi a taktak ahcun Kolos cakuat dal thum cang 20 le cang thum kan rel a si ahcun zei thil nan tuahmi paoh hi minung caah ka tuah ka ṭuan tiah ruat hlah u. Khrih caah a si ti kha hngal peng u ti a si bantukin nihin ah bawmhnak ca i kut a samhmi vialte hna an um bantukin bawmhnak tawlrelnak dingah phawtzamhnak ṭuanvo a ngeitu kan um ve. A dot thumnak ah cu bawmhnak a tingmi hna hi a chimrel kho deuh paoh si lo ding kha kan biapi i atu caan te hi kannih nih kan si khawh tawk in midang sinah zawnruahnak dawtnak taktak kan hun langhter caan a si ti zong kha hun thei hna u si law kan lungput in Khrih lungput kan ngei i keimah nakin anih nih a tin deuh ah hin kaa lawmh khawhnak ding kha cu lungput cu ngei kho ve hna usih tiah vun langhter ka duh. March ni 24 cacawn nihnih ni zingah ka nau he eidin le si tlawmpal tel va zal ve usih tiah kan kal i sidawr pakhat ah mi cu a but in kan i bu hna. Cu lio caan i sizuartu nu ka upatnak pakhat cu zaangfah tein buaktlak tein nan i cawk lai. Dur khat te cio in kan phawt hna lai mu a kan ti. Ka lung a tling tuk i cu raifanh si dur khat te cu kei zong thong hra in ka va i cawk khawh ve. Ka lawm tuk. Kha lio caan ah khan sizuar nu kha lungfim tein khua ruat hlah sehlaw a cawmi paoh kha dur nga a timi dur nga, dur hra a timi dur hran rak kan pe sehlaw pali nga hlei te khi a ting ding kan si lo nain buaktlak tein a man hmuh ding a si a hngalh ko bu ah buaktlak tein rethei taba ngai in si a kan phawtmi kha vun langhter ka duhmi te a si. Cucaah kan dihlak te nih hin tuzan caan ah hin nihin kan tonmi pul zawtnak ruangah hin Pathian he kan i pehtlaihnak hi ṭhawng chin sehlaw fehter chin u sih. Khuapi chung hna cun atu bantuk online chungin thawngṭha kan i hrawm kho i a ṭha ngaingai. Khuatelei hna ahcun kan tuah khawhmi cu Biakinn in loudspeaker kan chiah i cu chungin pastor te nih kan si tawk te thawngṭha chim a si tikah chungkhar cheukhat cu ṭha tein inn ah Pathian thangṭhatnak an rak i hrawm kho nain a tam deuh u ve cu pumh hmanh a si lo tiin mah duh paoh in tuhmui hriamnam he tlun le kal a hmangmi zong kan um. Hi lio caan hi hi bantuk in lungkhawn caan a si lo hi ti kha vun hngal ṭhan hna usih law atu lio kan lungretheih kan thabat kan ṭihphannak nih hin kan zumhnak hi derter thlepter si loin ṭhawnter sehlaw Pathian kan i bochannak hi thuhter sehlaw kauhter sehlaw santer chin sehlaw nifate kan nunnak ah kan Pathian nih hin a kan hmuh ko kan sin te a um kan min tein a kan auh ko ti kha kan hngalh i cucu lungthin in ṭhawnnak kan i pek i zumhnak in fak deuh in Bawipa kan i bochannak hun langhter u si law hi kan tonmi zawtnak ruangah a ping a pang ruahnak lungput Ningcang lo deuh mah huih i rianṭuannak nunzia. Midang an tin lo zongah keimah ka tin ahcun a za ko timi lungput le sining nih kan Khrihfa nun le muisam a chiatter sual nak hnga lo ding caah hin tuzan caan ah hin thazaang pek le langhter ka duhmi a si i Salm caṭialtu pa nih zeicahdah ka ngaih a chiat, zeicahdah ka lungre a theih, Bawipa cu kaa bochan ṭhan lai tiah a ti bantukin kan thinlung a dermi, kan zumhnak, kan ruahnak a bami kan lungput, eidin kongah lungrethei in kan ummi kan sining vialte hi Bawipa nangmah na um ko ti hngal bu tein Bawipa bochan bu tein a ping a pang ruahnak lungput zumhnak ngei hin lo tein Pathian bochan bu tein kan nunnak kan caan hmang ko hna usih ti kha tuzan caan nan sinah thazaang pek le langhter ka duhmi a si. Tampi lunglawmhnak ka ngei. Bawipa nih nan dihlak thluachuah in pe cio ko hna seh. Amen.